Неабходнасць у дадатковых метрах у дзіцячым садку адчувалася даўно і востра. Скокі — вёска, якая актыўна развіваецца. Тут пражывае многа шматдзетных сем'яў. Будынак садка пабудавалі ў 1976 годзе, і быў ён разлічаны на дзве групы для 35 хлопчыкаў-дзяўчынак. Зараз груп стане 9, адна з якіх ясельная. Аб'ект павялічыўся амаль што ў тры разы. Каждый день звонки поступают, и все спрашивают, попадем ли мы, сможет ли, зная о том, что раньше не могли попасть в дошкольное учреждение, а сейчас уже 175, я уже их всех убеждаю в том, что, конечно, все желающие нашего микрорайона, это деревни Тюхиничи, Скоки, Старое Село и Бобровцы, попадут в дошкольное учреждение. Есть такая необходимость, и поэтому она будет, я думаю, что будет выполнена. Работы па рэканструкцыі садка распачаліся ў красавіку мінулага года. На іх рэалізацыю было выдаткавана звыш 4 мільёнаў рублёў з раённага і абласнога бюджэтаў. У якасці генеральнага падрадчыка выступіла аб'яднанне «Брэст-Аблсельзбуд». Для нас это, конечно, большой, ну, интересный проект, в котором мы могли себя реализовать как генподрядная организация. Мы работаем по всей области, у нас многочисленные объекты, как детские сады, школы и другие социально значимые объекты. Новыя прасторныя утульныя групы, гімнастычныя, музычныя залы, кабінет дэфектолага, абноўлены харчблок і пральня, а таксама новае высокатэхналагічнае абсталяванне. Свой настрой ствараюць і сцены. На вонкавым баку садка шмат выяў добра вядомых герояў. Для кожнай з груп прадугледжаны свае летнія веранды, а таксама зручныя гульнявая і спартыўныя пляцоўкі. Усё, каб маленькія наведвальнікі садка адчувалі сябе утульна. Ну, на сегодняшний момент мы практически уже в завершающей стадии, ведутся наладочные работы по объекту. Думаем, что в августе месяце реконструируемый детский сад примет первых посетителей. Пашырыцца і педагагічны штат садка. На работу прыйдуць чатыры маладыя спецыялісты. Яўгенія Мароз, Аляксей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».